Ibpa, pamag-alang mu ning Espiritu Santo. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, manatili kekayu. Pagkasusunan taya ing apat a Domingo ning Adbyento. Sisian tala ring kekatamung kasalanan, ban tamu maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyatas tamu ing tanda ning kapanisian, amin a buku ning Dios. At kekayu kapatad, ing kasalanan, ing pag-isip, ing pamamala, ing pamamala, at ing pamamala, kasalanan ku, kasalanan ku kabayu. Uling ita, panipabuku, ang manamani a kapilan Birhen. Karing sablang menabang banal, at kekayu kapatad, ing panalangin ku king Dios a Ginu. makasubli nang mebie. Iti aduan mi keka, O Dios, king pamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kamentungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasa ibat king libru ning propeta Miqueas. Dapot ika, Belen Efrata, ing pekamalati dili karing pamilya ning Juda, manibat keka, mibait ing makatalto pamuntuk pamilang king Israel. Ding pipumpunan na, atanggap da, e ibatan king makaunang panaun, karing aldo a nanggad nang Elias. Uri nita, ing tipu painturutanan na, angga king panaun nang manakyat a babaing miraramdam. King panaun a ita, ding makatagal pa karing tanalan na, a makause karing aliwang lugal, miyaging lang pasibayu karing sarili rang kabalen a Israelita. Potang datang ne, ding maging pastul a sumesit king kawan na, kambe ning sikat a tingin, kambe ning kamalan a lagyu ning Dios na. Ibie nang panatag ing sakut na, pablasang manibat kanita, iladlad na la karing mayan, angga king selu na ning labuad. Ya mismu maging kapayapan. Ing Ama ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios, ibagi mu kami, lumawas na mu kami, at mapaligtas kami uli. O Dios, ibagi mu kami, lumawas na mu kami, at mapaligtas kami uli. O pastul ning Israel, tingiran mu kami, ikang makalungun bayu ing kerubin sundat ka, gisingan mu ing upaya mu, dapat na ka bayu kami iligtas. O Dios, ibagi mu kami, lumawas na mu kami, at mapaligtas kami uli. O Dios a lubus mayupaya, misan ba balikdan mu kami, akibat banua susubu mu ka a walbe, at dalawan ing ibukas, sese ing tanang makabud ning wanan mung gamat. O Dios, ibagi mu kami, lumawas na mu kami, at mapaligtas kami uli. Ing saup mu sana ibie king kalan mu, ing taung pikalugan mu king sikanan mu. Kanita kami naman, e na kami lumayu keka. Pagkalangan mu kaming bayu, ban ing lagyu mu maus kami. O Dios, ibagi mu kami, lumawas na mu kami, at mapaligtas kami uli. O Dios, ibagi mu kami, lumawas na mu kami, pamamayad karing kasalanan, at e ka matula kareti, at e ka manikut ngan sasabi, Atin ku keni, daratang pa ku karing kapurian ku, nanu pa ta, waksi na la ring minunang uring sakripisyu, at e ya dinan karela ing sakripisyu nang Kristo. At ing kabayaran kapurian a amanu nang paradun, ya ing tau, kabanalan tau. Ing kabayaran tamu pamidaup, ing katawan nang Jesucristo, misan mu at para karing sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sinabi nang Maria, Metung kung alipan ning Ginu, arapat kabud kanaku, antimo ing intas mung amanu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu. Mamasa ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dinaya yang maglakbe i Maria, marapat yang mitmu king metung a balen king bunduk king Judea. Karas na ning balen nang Zacarias, pigaya ne i Isabel. Kabud dimdam nang Isabel ing pamamuke nang Maria, linusug ing kubul king atian na. At i Isabel, pinatmu ya king Banal a Espiritu, at dintas na king masikan a siwala, nuan ka karing sablang babai, nuan ing bunga ning atian mu. Makananu maintulid king ima ning Ginu ku, datang ya at dumalu kanaku? Paglasan kabud miras karing baluktuk ku ing pamamuke mu. Linusug ya king tula ing kubul keng sepupunan ku. Nuan ka ikang sinalpantaya, king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. Iti ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kaya tayang paramdaman atyu ya ing Dios. Itang big picture a iti, kaya sana akit tamu, aliwa ketang malapit detalye, kaya ing big picture is, atyu ya ing Apu ita, akit tamu pagdalanan at kasalpantayanan. Talaga tamu pu, ay kasi tayo ing mga kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, a dinalan king banua ampon yatu, at nang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, a mebie king upaya ning Banal a Espiritu, mibait nang Maria Birhen, minasa lalam ning upaya Ing kapamilatan ning Dios, ing Nuan a Birhen Maria, ing matmata ning sarili na, at ing buri kaburian. Makisanmetung tamu king panalangin, tatanggap king kaburian ning Tama. At tamu makibat, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ban i Kristo, a pamintu king kaburian ning Ibpa, tabayanan na rin sa tangan ning banal a kapulungan. Manalangin karing pangaku ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban i Kristo, ing kapayapan tamu, a katahimikan ning lulul ning pamibate, a pamberal king panaun, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban i Kristo, a mabibie king kababan pusat tamu, ilapit na katamu karing makakalulu, ing mabilibili o mangainipan, at ing ipagben karing panaun ning Pasku, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban i Kristo, manabungan ning sepultura ning Birhen, turuan na katamu lugud, ampong parangal paninduna, karing mibale-bale tamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Malublus mayupayang Ibpa, ing Anak mu dinatang ya ban tuparan na ing kaburian mu, ban tibayu ing sablang bage. Ing panalangin mi, ilaga na sana ing kayarian na, ing pakalulu mu ampong pamagmalasakit, ing kapayapan ampong katuliran, at iti aduan mi king kapamilatan nang Kristo, Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ikami ing daun, matanggap ya arapan ning Dios a mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan Espiritu, pabalala la la naman dering ain a yapak mi babo ning altar. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristo, Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampo tune. Mangapagdi kami, purian da ka, pararangalan da ka, paligayan da ka, pauli ning misteryo ning Indu Birhen, ibat king matuang kasalan, miras ne kami king kasiran, ibat king sepultura ning Birhen, ing anak nang babai ning Sion, tinubu ne man ing makapsi kekami king tinape ning anghel, a sinigul ya, at sinigul ya para karing sablang tau ing kaligtasan ampon kapayapan. Ing grasyang pinating na kekaming Eva, pinating na ne man kekaming Maria. Kaya, indu ring sablang tau, ing pangaindu, meyagpus ibat king kasalanan ampon ibat king kamatayan, iulat ya king kanan ning bie alang angga. Nung nukarin ipalalo ing pamikasala, lalu naman magnako ing pakalulu na kang Kristong Talapangatus mi. Inya pin naman ikami king pamanenaya king kamanyaman na, kambe ring anghel ampon ding banal, king dalit ning kapurian mu, ngaming pupuri. Ikami migpananaw, Ibpa, king sikut ning sablang kabanalan, uli niting panikabus ning Espiritu mu, antimo ing ipag-ampun karing ain mi, ban pabanalan na ka para kekami, gawan na ning katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, uling ing mimanganyaya ya, at bayu na pu sunod dinaun ing bie na, pamakinasa, ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a milaun para kekayu. Makanyan mu naman keng kapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban mipatawaran ring kasalanan. Datnan yu iti, panigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. problema ampong kailangan. Agum ning Banal a Espiritu, sablang maragalang pamiyaya keka, O Dios, ing manlubus keng maya, angga man king alang angga. pasulu king ampunan mi. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ekas mu ing amanu mu, mayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, ngeni tinggap mi ya iting waga ning anak mung kaligtasan. Saupan mu kaming magsadyang lubus king pilalapit ning pamagkasusi kang Aldo, a migdalang kaligtasan keng yatu. Bang yang lalu matangkang kapagmasusyan ing misteryu ning pamamay ning bugtung a Yaku. Ini aduan mi king lagyu nang Kristo a Ginu mi. Amen. Lugud kayu sa. Amen. Manalangin tamu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, Tinapan, o kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pangalugud, a pagdala ning Nazaret, santuan ning kasalanan, tagapagtuna karing maligaya, balu ing kanakung kailangan, ing kanakung kagalagan, kasakitan, lawan mu ing pagbabago. Iyan kapatid ko king Lourdes, kaya tuna ang Dios king santuario, ibagari maya ang kanyang asawa. At alam mas king makinaya, kaya ang mga Inya na ku king mundo na, para at maligpang Paging balugud, maligpang sa maligpang Anti makastangan ang asawa, maligpang makitulad king kekang kabataan, panis na ito ang pagkakate king kekang kailangan. Ibpa mi atsu ka king banua, migdalan ya ing kayarian mu, maminuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Congrats, ha? Ano? Ha? Ang shade. Nine. At kopya sa kay. Bigla kami soprano, galing mo. Asli, masarap na tiltilin. Ang dito sa Barangay Garcia ng Sandata, ang Patatawan king pamangga, mapasasa king pamangasi, patawawan at kagaspangan, ring ugali at sanang umara, i Jesucristo ya sa pantabi. Jesucristo. Kita Jesucristo, nanalangin pagpira vida. Jesucristo, Jesucristo, pagpira. Diretso niya kato. So between 1 to 3 years. 30 years, right? Verse 2. Mabisi. Check. Check. Amen. Alleluia.